Channel ahirjir amarlo. Labangso ahirjir, adim si dok-o. Masi penang adim kehir pon dolo la. Mane KAT News mane khang along ta la hirdet. Mane amei along ta laso ahirjir kehir dolo. Penang atum arju selen puthai. Mane ako hir deli ko lasi. Te ahirjir lapu henlo ho. Komatlo nang, nephan nangchonghuiji abang. Ne korte mar atum aphan paludet titi apotsi non nephan ta puke. Jonghe abidi kangli pen tame nangpuke. Burthung ason asot dut, lapen kurui ason reset nangji pu chini pamilo. Ron ta batai batailo, kachesong ta kedor thulo tahai. Kelak lo puke, kachekok kedet nangmang jolo. O hutur. Muthe non ke kachere, bonta lake kaphere kali. Apor ahulote chongnok cheparisimsi, ron ajakor chepindeng pen, chesong aklam atum pajang plungji apor kali. Bang ketot apham along kachingnang dun ongsi, isang. Ne artho nangrot ra, bibi asat lang. Theklongji, ajuk kavepin ke-arsi. Ili kachingthing klong. Lahenlo, khei apharman. Dumi athak kachepabudun det. Chomatha nang, anke angthek. Ko-ansi labangpo amena amulo aphan kachingpon. Ne jongsi ne longri aphan, ne jongsi ne longri aphan aman kejordet arni ke, ne bita palam ha. Ne chethe ujeng. Ante la ador kachini. Ne artho nangrot ra, ne biasan nang. Ansi nangtoi. Laso ahirjir ketok ke 2019. Mane kan 19 kali. Si ahirjir, anchot lo ahirjir, ame ta, nangrot ra.